יענקעלע גאלינסקי האט געזאגט א מורא'דיגע ווארט. די מדרש אין מגילת אסתר פארציילט א מעשה וואס ווער קען עס נישט. המן'ס טאכטער זיצט דארטן אויפן צווייטן שטאק און זי עסט frankfurters, און אינמיטן הערט זי געשרייען פון די גאס ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, און שנעל אין איר אין איר קאפ מאכט זי א חשבון, ווער איז דער וואס שרייעט ככה יעשה לאיש און אויף וועמען? ס'מוז דאך זיין אז איר טאטע איז אויפן פערד! און וועמען העט מען געבן אזא עונש זי זאל דארפן גיין אין די גאס און שרייען ככה יעשה לאיש מרדכי הצדיק? הע הע! נאך פאר זי זי טראכט נישט קיין צוויי קיין דריי, זי כאפט א גרויסן א גרויסן מעשה פון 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 מעשה לאנד, זי עפנט אויף די פענסטער און פאך! אראפגעטראסקעט די גאנצע זאך. און ווי נאר המן כאפט די גאנצע געשעפט אויפן קאפ, הייבט אויף דעם קאפ און ער זעט וואס דאס איז, און ס'ווערט איר נישט גוט און זי טראסקעט זיך אראפ, און המן איז דעמאלטס געווארן א אבל, זאגט די מדרש, און דאס איז אבל וחפוי ראש. האט רבי יענקעלע גאלינסקי געפרעגט, אונז ווייסט מען יעדע מדרש איז געמאכט אז מ'זאל זיך עפעס לערנען פון דעם, וואס דארף מען זיך דא לערנען? וואס וואס וואס, עס איז א שיינע מעשה, נאכאמאל ס'איז איינע פון די most שענסטע parts פון די מעשה פון פורים, אבער וואס לערנט עס אונז? וואס זעען מיר אונז דא? האט רבי יענקעלע גאלינסקי געזאגט אזוי הערטס אויס רבותי, פאר דו גיסט יענעם אן מיט מי שופכים, גיי אראפ און מאך זיכער אז דו ווייסט ווער יענער איז, פארלאז דיך נישט נאר אויף קיין שמועות און עפעס פון אויבן האב איך געהערט און איך האב פארשטאנען, ווייל ווען דו באגיסט יענעם ווייל איך האב עפעס געהערט פון אויבן, דו ווילסט נישט וויסן וואס דיין סוף וועט זיין צום סוף, צום סוף השם ירחם. פאר דו גיסט יענעם אן, מאך זיכער אז דו ווייסט פון וואס מען רעדט ביזן סוף. ניין ניין א שמועה, איך האב געהערט קולות אין די גאס ככה יעשה לאיש, איך האב שוין געמאכט די חשבון אויב אזוי איז דאך דער דאס, ניין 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 ניין, דו ביסט אויפן צווייטן שטאק, גיי אראפ און גיי צו, קוק גוט אריין ווער יענער איז און שפעטער באגיס אים. און אז נישט, געב א קוק וואס איז געשען צום סוף צו המן'ס טאכטער. אונז קען מען נישט וויסן דאס, אונז ווייסט מען נישט, אונז זאל מען קיינמאל נישט קענען דן זיין א מענטש ווי די הייליגע שפת אמת זאגט, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, זאגט די שפת אמת, ולמקומו לעולם לא תגיע, עסט אבער קיינמאל נישט אנקומען למקומו, עסט מיט דעם זיין נישט דן.